Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid fi lisani wahdi qalbi bijahin nabi wa alihi. Alhamdulillah, Furqaner sekalian, para pemirsa Al-Furqan TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, senang sekali pada hari ini di kesempatan yang mulia di bulan suci Ramadan kita akan kembali bersama SMP IT Al-Furqan Palembang dalam program ASA Al-Furqan Sambung Ayat. Alhamdulillah hari ini Ustadz Fauzan ditemani dengan dua orang siswa SMP IT Al-Furqan Palembang. Yang satu bernama Raja dan yang kedua Arfa. Alhamdulillah nanti kedua siswa ini akan bersama Ustadz untuk membacakan surah Al-Muzammil, surah Al-Mudassir dan surah Al-Qiyamah. Insyaallah. Baiklah, kita mulai dengan melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, yang pertama adalah Ananda Arfa. Kita mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan sakila. Inna nashiatal layli ashaddu wata'aw wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhizhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wazarni wal mukazzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Inna ladaina ankanan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima. Yawma tarjuful ardu wal jibalu fakanatil jibalu kasiban mahila. Itu huruf wa ya. Wa kanatil jibalu kasiban mahila. Diulangi lagi dari yauma tarjuful ardu. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Inna arsalna alaikum rasulan Ilaikum. Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Fa'asa fir'aunur rasula fa'akhaznahu akhzaw wabila. Fakaifa tattaquna in kafartum yawma yaj'alul wildana shiba. Ada dengung. Yauma yaj'alul. Ulang lagi dari fakaifa tattaquna. Fakaifa tattaquna in kafartum yawma yaj'alul wildana shiba. As-samaa'u munfatirum bih kana wa'du maf'ula. Inna hazihi tazkirah faman syaa'a ittakhadha ila rabbi sabila. Oke, baik. Silakan dilanjutkan Anda Raja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معه والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. Oke, baik, lanjutkan lagi di surah Al-Mudaththir. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa iza nukira fin naqur fazalika yawma izi yawmun asir alal kafirina ghairu yasir zarani wa man khalaqtu wahidah Itu bukan wahidah ya, tapi wahida panjang. Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatama'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhikuhu sa'uda. Oke, baik, lanjutkan Anda Harfa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innahu fakkara wa qaddar. Innahu fakkara wa qaddar. Fakutila kaifa qaddar. Summa kutila kaifa qaddar. Summa nazar. Summa abasa wa basar. Summa adbara wastakbar. Faqala in haza illa sihrun yu'sar. In haza illa qawlul bashar. Alaiha sa'uslihi saqar. Wa ma adraka ma saqar. La tubqi wa la tazar. Lawahatul lil bashar. Alaiha tis'ata ashar. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء والله وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر
والليل إذ أدبر والصبح إذا أصفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين hatta atanal yaqin. Baik, lanjutkan Anda Raja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in fama lahum 'anit tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurum mustanfirah farwat min qaswarah bal yuridu kullu imri'in minhum ay yu'ta suhufan munasyarah kalla bal la yakhafuna al-akhirah kalla innahu tadhkirah faman syaa'a dzaqarah وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Baik, setelah surah Al-Mudaththir surah apa? Al-Qiyamah. Al-Qiyamah. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu allan najma'a idhamah bala qadirina ala an nusawwiya bananah bal yuridul insanu liyafjura amamah yas'alu ayyana yaumul qiyamah fa iza bariqal basar wa khasafal qamar wa jumi'a asy-syamsu wal qamar yaqulul insanu yawma idzin ainal mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idzinil mustaqar yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'azirah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anah fa iza qara'nahu fattabi' qur'anah summa inna alaina bayanah. Baik, terima kasih. Lanjutkan kepada Ananda Arfa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kalla bal tuhibbunal ajilah wa tad'unal akhirah wujuhun yawma idzin nadirah ila rabbiha nazirah wa wujuhun yawma idzin basirah tazunnu an yuf'ala biha fakirah kalla iza balagatit taraqiya wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq wal taffatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idzinil masaq fala saddaqa wa la shalla walakin kazzaba wa tawalla
ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Alhamdulillah, Masya Allah. Furqan sekalian yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, para pendengar Al-Furqan TV yang berada dimanapun kalian berada. Alhamdulillah, hari ini kita telah mendengarkan pembacaan hafalan surah Al-Muzammil, surah Al-Mudassir, dan surah Al-Qiyamah yang telah disampaikan tadi oleh Ananda Raja dan Ananda Arfa. Baik, setelah ini kita akan mempelajari beberapa hukum tajwid yang berkaitan yang ada di surah Al-Muzammil, Al-Mudassir, dan Al-Qiyamah. Mungkin kita ke surah Al-Qiyamah dulu yang tadi Ananda Arfa baca terakhir. Ya, di situ ada tanda sakta, ya, tepatnya di ayat ke-27. Waqilaman raq. Maka ketika ada tanda sakta di situ, ya, artinya berhenti sejenak tanpa bernafas. Jadi ketika kita membaca waqilaman raq, nah, jadi tidak boleh bernafas kembali, tapi berhenti tanpa bernafas. Waqilaman raq. Nah, jadi semoga ananda-ananda di rumah ataupun pemirsa Furqan TV yang ada di rumah bisa mempraktekkan bacaan sakta. Kemudian yang ada di surah Al-Mudassir. Nah, ini di surah Al-Mudassir ini banyak sekali hukum ra, ya. Baik itu hukum ra tebal maupun hukum ra tipis. Maka kita harus tahu dulu bagaimana kriteria atau tanda ketika kita membaca hukum ra tebal dan hukum ra tipis. Di sini kita ke hukum ra tipis terlebih dahulu, ya. Di mana hukum ra tipis ini ada beberapa tanda atau ciri-ciri, tapi di sini Ustaz akan memberikan dua saja. Yang pertama adalah ketika ada huruf ra yang bertanda kasrah, maka dia dibaca tipis. Contoh riyah, ya, rifa'un, ya. Kemudian kalau di surah Al-Mudassir, ya, ada bacaan ra mati, ya, sebelumnya berharokat kasrah. Nah, maka itu dibaca tipis. Contoh saja di awal surah, ya ayyuhal mudassir. Nah, jadi bacanya tipis, tidak tebal, ya. Maka Furqaners di rumah dapat mempraktekkan bagaimana cara membaca ra yang tipis. Kemudian ra yang tebal. Kalau tadi ra tipis 1 dan 2-nya adalah yang pertama tadi huruf ra-nya berharokat kasrah. Yang kedua ada huruf ra mati sebelumnya berharokat kasrah. Kalau huruf ra yang tebal adalah ketika huruf ra itu berharokat fathah atau dhammah. Nah, itu maka dibaca tebal. Raiba fi, ya, wattur, ya. Kemudian ar-rahman itu dibaca tebal. Nah, di sini di Al-Mudassir, ya, kita bisa melihat di sini di ayat ke-18 bagaimana cara membaca ra tebal. Innahu fakkara wa qaddar. Nah, ketika ada huruf ra mati, ya, yang disebutkan karena waqaf, maka dia dibaca tebal. Sebelumnya berharokat fathah atau dhammah, dibaca tebal. Innahu fakkara wa qaddar. Qaddar, ya, bukan waqaddar tapi waqaddar. Itu hukum dari ra tebal dan huruf ra tipis yang bisa kita praktekkan ketika kita membaca Al-Qur'an. Furqaners yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin di sini saja bertemu kita pada hari ini, ya. Bagi Furqaners yang terus membaca Al-Qur'an di rumah,
Jangan lupa diperhatikan hukum-hukum tajwid ketika membaca Al-Quran. Dan bagi Fukoners yang memiliki hafalan tentunya harus terus murojaah dan mengulang kembali terus hafalannya, sehingga hafalan tetap terjaga. Karena seperti kata Rasulullah, hafalan itu seperti kuda yang tidak terikat. Kalau misalkan tidak pernah diulang, tidak pernah diikat dengan mengulang murojaah, maka akan cepat hilang. Maka dari itu terus murojaah dan mengulang hafalan. Mungkin itu saja. Kita tutup dengan lafaz hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya Ustadz Fauzan dan siswa saya Raja dan Arfa undur diri pada kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.